Zdravím všetkých, a to je Lukáš po svete po svojom. Zdravím z Bolívie, z bolivianskej džungle. A je to všetko pekne obrastené. Tak, len som vám chcel trochu ukázať na videu, ako to vyzerá chodiť s pumou po bolivianskej džungli. Toto je Sonko. Hola Sonko, ¿cómo estás? O chvíľu si ho priviažem okolo pásu. Sem, na tom istom lane. A vydáme sa na takú 4-hodinovú prechádzku po džungli. Tak to bude celkom dobrá sranda. Viac o tom napíšem na posvete po svojom.com. Napíšem o tom nejaký dlhý článok o celom tom záchrannom centre, kde teraz pracujem. Tak zatiaľ, idem sa do toho pustiť. Takto to vyzerá, keď sa človek prechádza s pumou po džungli v Bolívii. Sa páči, Sonko. You speaking English? No English, this is in Slovak. Yeah. Tak Sonko si povedal, že si dá malú prestávku. Sme tu pekne v džungli. Pôjdeme dole tam. A nech sa páči. Náš Sonko. Sonko, ako sa máš? Ahoj. That's a good pussycat. Aholi. Čau, Oli. Hola. OK. Tak sa do toho pustíme za chvíľu. That's Sonko purring away. Oh, Sonky. Sorry, car out, mate. Yeah. Oh, Sonky. What you doing? Sonko. Vamos, Sonko. Vamos, Sonky. Vamos, amigo. Vamos. Really surprised. I was like, where am I? Vamos, Sonko. Vamos, Sonky. Vamos, you lazy Sonko. pussycat. Sonko. Sonky. Vamos, Sonko. Sonky. Vamos. Vamos, Sonky. Hey, Sonko. Hey, Sonky. Sonko. Chico, vamos. Bueno, Sonkito. Oh, he's feeling lazy. Some shit on your back, buddy. Okay. Stop moaning.